Nā waimaria rā kua tae mai tēnei uri o Mātaatua Whare ki Rotorua, otirā a Te Toihau Tuarua o te Komiti, Kimiora Webster e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Nā, kei taku tuakana kua tae te wā, ā, kua tīmata te whakataetae, āpōpō ka tū, ā, ngā kapa, e pēhea ana? Oh, mōhio tonu koe ki te āhua o te whakataetae, ā, engari ko te mea nui kei te koa nā, nā tamariki, kei te koa nā rangatahi, nā te mea ko rātou te anamata o te ao haka o tātou te iwi Māori, koinā te mea nui. Ka pai. E, kātahi anō ka mutu tētahi pūrongo nā Hārata Brown tēnā e kōrero ana ki ētahi o ngā whānau e raru ana, ā, tē taea te pēhea, nē, mō te taha ki te huarere, engari e pēhea ana mō te taha ki te komiti. Kua waimarie mātou i, i tīmata mātou ki te kōrero ki a Air New Zealand i ngā, i ngā marama kua hipa, ā, engari kare taea te pēhea kua, kua tae mai a Tāwhirimātea ki te, ā, rāwekeweke i te rangi nei. Kei te pai. Ko nā atua tērā, e, kua hau mai ki waenga i a tātou, he whakamōhio atu ki a mātou, ara, he tangata mātou. Ā, nā reira, ko te mea nui, ā, kua tae mai a Air New Zealand ki te, ā, tiaki i nā, i te huna e haere tonu mai ana. Ka pai. He, he aha hoki wō kōrero ki ngā whānau e āhua āmaimai ana i te mea e mōhio ana he, he mātua, ā, tāua. Ā, nō reira, mō aua mātua kei te kāinga i tēnei wā e āhua āmaimai ana, he aha wō kōrero ki a rātou? Kia kaha ki a koutou, e, kua, kua pai ake nā tamariki ki te taha o nā, o nā kaiako me nā kura i tēnei wa, mā rātou anō hei tiaki i a rātou, ka tahi. Ka rua, mēnā i te haramai koe, me haere koutou mai i runga i te ora, i runga i te pai. Ko te mea nui, ka tae pai mai koutou ki roto i te tau, tauihu o te waka, kia rongo tātou i te manaakitanga o te, o nā iwi i konei. Āe, tēnā whakautu tēnā. Nā, 42 ngā kapa ka tū, ā, he neke atu i te 1,500 ngā tauira wēnā e tū ana ki runga i te atamira. Ā, kātahi te whakataetae whakahirahira, nē? Ē, ko te koinei te, te whakataetae whakahirahira. Ko te nuinga o, ko te tokomaha o nā tamariki ka tū i ngā rangi e heke mai ana, koinā te anamata o te ao haka, koinā hoki nā kaihaka o te ao anamata ka tū ki roto i Te Matatini. Ko ētahi o ēnei tamariki ka, kua, kua tū kē ki roto i Te Matatini, nā reira, āe, he, he whakataetae, ā, he whakataetae whakaharahara tēnei. Ā, ko tō tama anō ka tū, nō reira neke atu Pāpā? Ē, ē, neke, kua neke kē, kua neke kē a Pāpā, kua waiho ake ma te hunga rangatahi e haramai ana. Ka pai, koinei hoki te wiki e whakanui ai tātou i a Matariki. Ā, nō reira, ko ā tātou tamariki wēnei e whakanui ana i tēnei kaupapa whakahirahira, otirā i tēnei tau hou, ā, kātahi te whakahirahiratanga ko tēnā, nē? E tika tonu rā, tika tonu rā, engari ko ngāi Māori mā, kua waiho ake, kua tatari ake mō tēnei wiki, te Mata Wiki, kia whakatū i ngā kaupapa Māori katoa huri noa i te motu, nā reira, waimarie mātou ko tēnei kaupapa whakataetae, ā, ka tū i tēnei wiki hei whakanui ake i tō tātou rā Matariki, ā, hei whakanui ake i tēnei kaupapa. E mea mai ana a Scotty, taku taringa, me mātaki kē tātou i ngā kapa o Te Arawa, e whakaae ana koe? Oh, ngā kapa katoa! Ka pai, tēnā koe i tēnā whakautu, ā, tēnā koe Kimiora Webster, otirā te toihau tuarua o te komiti whakahaere i tēnei whakataetae. Ā, nā, hei āpōpō, ka tū ko te kapa tuatahi, otirā te puna tuatahi, ā, hei te Paraire rānō, te rā o Matariki, ā, ka tū ko ngā whiringa toa. E hoki atu ana ki a koe, Scotty. Kia ora Rapaera, e mihi ana ki a koe, ki a kōrua tahi, ko taku hoa kei tō taha e tū ana, ki a kōrua tahi ko Kimiora. Me te mōhio iho nera e Rapaera, ko au hoki tētahi, tōna tikanga kia rere atu ki Whakatū i te rā nei auare ake, hine pūkohurangi e, hine pūkohurangi e, Whakararu ana i te tini me te mano. Hoi anō, ko ngā, ko ngā kura pea o te whārua o Rūātoki e karakia ana ki tērā tupuna wahine o rātou, arā, kia raru ētahi kura. Ū, akene pea ka puta te ihu o ngā kura o te whārua Rūātoki i tēnei tau. Mihi ana ki a kōrua tahi, Rapaera, tēnā rā kōrua.